Hello, sob manu bhal ase na? Aji bi ami khan eki logote khata para ekta Bible huni jabole mon jai ase. Etu Bible te ase koile toh Romans chapter 4 verses 17 to 21 te relate kuri na ami khata para share kuribo mon ase. Hoile bi etu share na kura agote ami ekdam khushi pa laga ekta kotha koi ase. Apni laga love and support para ami 2K pahunchi jaise de koi na etu ekdam khushi pa laga etu ami kotha koi ase. Aro bi apni laga support hodai din lagi ase de koi na etu bi ami koi ase. Aro ami duita Sunday nishina par hoise, ami video upload kuribo para nai, ami laga kam olop thakise, ami aja kuri thaka para etu video upload kuribo para nai koi na etu apni khan ke bi etu janai di ase. Ami bhabana ase, etu Bible tu ase koile toh impossible laga, nothing is impossible to a willing heart or to a, ama khan bana Ishwar laga te etu impossible laga kotha te relate kuribo mon ase. Hoile bi ama khan Ishwar bana manu toh tai toh possible ase. Ketia hoile bi Ishwar para napare eku nai koi na etu Bible te ama khan buji pabole mon jai ase. Moi bhabana ase sob para blessing ekta toh pabo koi na ami biswas ase. Etu morom para video toh skip na kuri na full para sai dibi de koi na etu ami request kuri ase. Ami eneka puri ase, ami chang para eneka puri ase. Etu Romans chapter 4 verses 17 to 21 te eneka likhi ase. La shibailanda ngaino phangshong chu ngaibu paula yaidia. Thikubu kho hawai hawaibu manglam phobu maikha awai haibu langai dida hoba mo apukko kisike langgi budike madan bana jungdo ngabu ngalang haudida. Kho maikha thidanga sunglakkai. Kho dike hawaibu mailam khoi tamlabu agibu thu chichenege mang laman gai khoi hau phang ju ngaibu paula yeke mai khai lau gai kaibu tansilang kho ju nyu kilabu hau khai jine po sau ngau ting onan kisike mailama hau athat hoba hawaibu mangko haibu him hoba saraibu nasa changgai haibu dogo nyan kike. Hau ladanggai apiniam ayingsi maikha thikuba hau athat. Hawai maikha sanggai maikha hau thilapu haudikpu hang togo hawai maisho mang naman kike. Yate etu Bible kotha te ekdam ama khan ke mon dangor hobole laga te kotha likhi kena ase. Yate first te saise koile toh etu as the Bible said, na, Ishwar para mura bi zinda hoi dibo koi kena etu likhi ase. Kile mane possible ekta laga kotha ase etu. Kile etu koise, ama khan dunia te bhal kam kuri thakile, dunia te ama khan Ishwar laga kotha mani na thakise koile toh, aro in other place which is called na heaven, heaven te thakile bi Ishwar para ama khan ke zinda bhal para rakhi dibo laga kotha etu ama khan buji pabole yate ekta ase. Aro sob bujibo nimite ami Nagamese para eneka puri ase. Likhi thaka nisna, Ishwar kon hi tai para biswas kuri ase, kon para mura manu khan hi jibon dibo pare, aro nathaka jinis khan ulai dibo pare. Tar usor te bisi sadi nimite tumi bitri hobole moi mon te dishe. Bisi sadi nimite tai para prithibi hobo. Tumi laga khandan aro khandan toh eneka hobo na ki koi dia kotha te akha kore. Kine tai biswas opor te thaka rakhishe. Tai nijor khao ki mura logote i nisna te thakishe. Kine mane tar 100 umar nisna thakishe. Nohoile Sara laga pet suka thakile bi itu sai kena tar biswas kura te kumsuri hua nai. Ishwar laga protigya te obibas kuribi. Kini tar ketia bi hila hili kuri nai. Kintu Ishwar ke mahima de, kinika tar laga biswas te mosbut hoi kene Ishwar para ki protigya de, itu hobo kinika pura biswas he thakishe. Ama khan yate aro bujibole mon jai toh, Abraham aro Sarah, iman sal bacha nathakina thakishe. Hoile bi Ishwar laga powerful, ekdam tai laga miracle hisab te. Kile mane, aman sob para jani ase, ketia bi Ishwar laga kotha te impossible la kotha nai, hoile possible la kotha ase. Etu para through the angels, Abraham laga maiki Sarah, etu tai la arms khali thakile bi, amni duijon bacha pai jabo de koina ekdam possible koise koina ama khan yate dikhi ase. Ama khan sai jaise koile toh Genesis 18 verses 14 te bi possible la kotha etu likhi na pabo. Jeremiah 32 verses 17, Matthew 19 verses 26, Mark 10 verses 27, Luke 18 verses 27, aru Luke chapter 1 verses 37, Mark chapter 14 verses 36, Matthew chapter 26 verses 39 te bi sob possible laga kotha likhi kena ase. Ama khan tate dangor, mon dangor kuri kena etu Bible te depend kuri kena ama khan thakishe koile kiman ami bhal hobo. Etu para Ishwar para kowa toh na, ami aru jang para ena koi ase. La shepelen da ngai no phangshong abu chu ngai bu paula ye dia. Thiku bu ko hawai hawai bu manglam po bu maga. Awai hai bu langkai kai na. Kun para mura bi zinda hoi dise. Etu khan Ishwar ase. Etu possible ase. Hoile bi aji ama khan dunia te muri kena thakile ama khan etu phat toh zinda nahobo. Hoile bi muri kena ama khan laga etu duita rasta ase, ekta heaven, ekta hell ase. Norok khan te jabo, aro bhal kam kuri thakile ama khan heaven te jabo. Etu para ama khan sob Bible kotha te depend kuri kena Bible laga kile mane ami poila koa nishina basic information ama khan before leaving the earth koi kena ase. Etu para ama khan laga life toh Ishwar ke dangor biswas thaki kena thakishe koile toh ama khan sob blessing pai jabo koi kena ami laga kotha etu ase. Etu koa toh kile possible koise koile toh moi aru bi koi ase, Abraham aru Sarah bacha thaka nai, hoile bi Ishwar laga miracle laga kam para etu bacha pai jaise. Etu possible kotha hoise. Aru ekdam bhal possible kotha toh ama khan muri kena thakile bi, eman heaven te toh ama khan zinda thakibo. Ekdam khushi para ketia bi mon dukh laga rasta nathakibo koi kena etu ekdam possible laga kotha ase. Etu para moi bhabona ase, ami khata para eman tak share kuri ase, biswas ase, apni khan sob ekta Bible para toh blessing pai jabo de koina ami la kotha eman tak share kuri ase. Anyway, stay safe and peace.